Mae yna dros 2,000 o bobl yn gweithio yma yn y Met Office. A rhan bach iawn yw'r ochr dyledu. Nawr yn amlwg, mae gyda fi ddiddordeb yn yr ochr darlledu, ond beth arall sy'n digwydd yn y lle yma? Wel, digwydd bod, na bod just y boi fyddai'n gwybod. Mae Arwyl Griffiths yn wreiddiol o Gaerfyrddin wedi bod yn gweithio i'r swyddfa dywydd ers 7 mlynedd. A mae darlledu ar y teledu, mae'n rhan bwysig iawn o beth ni'n neud yma yn y swyddfa tywydd. A hefyd ni'n cefnogi llawer o diwydiannau yma. Er enghraifft, diwydiant awyrynol. Mae teithio yn heb beryg yn yr awyr yn dibynnu ar pwy mor gywir allan ni cael y ragolygon. Un o'n ragolygon mwyaf arbenigol ni'n ei wneud yw i'r diwydiant reilffyrdd, ein rhagolwg at disgyn dail. Ni'n cyfuno ein gwybodaeth yn byti tymeredd oer, gyda'n gwybodaeth arbenigol am byti dail y cod, ac ni'n gallu rhagolwg pryd mae'r dail i ddisgyn. A hefyd, un diwydiant sensitif iawn yw'r diwydiant adwerthu. Mae'n bwysig maen nhw'n gwybod beth mae tywydd mynd i wneud mwyn iddyn nhw cael penderfynu pwy bethau dod i yn y selfau o'r siopau. Two things yesterday that we were in here, so this is the maximum temperature. Yn ogystal â rhagweld y tywydd, mae'n lyfyrau gallen cadw pob math o lyfrau gan gynnwys siartau tywydd mwyaf hanesyddol o wlad. O flaen ni gyda siart tywydd un o'r damweinau enwoca ar arfordir Cymru. Siart y Storm Royal Charter sydd gennym ni, a dyma siart hynna Met Office o Hydref 26 1859, a mae'n dangos y gwyntoedd cryf, y gwyntoedd Hurricane Force, a wnaeth ddigwydd y noson hynna, a wnaeth achosi dros 450 o bobl farw off y arfordir o Ynys Môn. Felly wnaethon nhw ddanfon y observations yma trwy y rhwydwaith telegraff, a o hwn dechreuodd y rhagolwg cenedlaethol cyntaf yn y byd i gyd, a dechreuodd y shipping forecast hefyd. So, yn ogystal â siart y Royal Charter, ni gyda siart pwysig arall, pwysig iawn draw fan hyn, siart sydd wedi dylanwadu ar gwrs y rhyfel. Pwysig iawn yn union. Dyma siart mwyaf pwysicaf yn hanes y Met Office, achos mae'n dangos y tywydd gwael ar y 5 o Fehefin 1944. Sef diwrnod greiddiol oedd y dydd ei fod. Yn union. Y drysor, darn o hanes ei dyflannu. Ydy, yn union. Ac adran bwysig iawn arall yw canolfan Hadley. Mae Hadley Centre Met Office yn chwarae rôl blaen llaw yn chwilio mewn i hinsawdd y wlad, a sut mae'r hinsawdd am newid yn y dyfodol hefyd. Achos mae gwyddonwyr yn 97% sicr fod cynhesu byd-eang yn digwydd oherwydd effaith dynol, a felly mae'n bwysig iawn i ni ymchwilio a ddeall yr actual effaith o hynny. A mae'n wych i gael gwyddonwyr o wahanol wledydd yn gweithio yn yr un swyddfa am yr un pwrpas. Ond mae cynghennau y swyddfa dywydd yn ymestyn tipyn ymhellach na'r adeilad yma yng Nghaer Wisg hefyd. Mae gyda ni bobl yn Kenya ac yn Rwanda. Ni'n cefnogi gwyddoniaeth ryngwladol gyda gofal Antarctic. Un lle pwysig i ni yw yr gwaith ni'n neud gyda RAF y Valley. A mae dyn ni tîm o meteorologwyr myna ac yn helpu'r staff yn RAF Valley yn ei gwaith. These are the maximum temperatures from yesterday. Felly, mae'r tywydd yn amlwg yn effeithio ar bawb o ddydd i ddydd. Falle mewn ffyrdd chi ddim hyd yn oed yn ystyried. Ond chi'n gwybod beth, mae'r lle yma yn anhygol. Mae'n gyffroes, mae'n llawn datblygiadau newydd, a fi jyst yn gobeithio bod chi wedi mwynhau'r daith o amgylch y swyddfa dywydd gymaint a fi wedi.